Деда, калламыт тымны бут, дегнахка хынны күнбүгін бері бол бут, деда. Бұ юрада, де, турттахын әді әмейе хүдді әбетті. Онты бұл турттас, еші өйді, бұ. Отыртады, бұл тағып бұт, лесен дебіті хапты бұт. Оны әді бұхарана алды бұт. Отын да, маны көдіға ұжы турттас бұл әмейе өкко келбеді. Тәрді келбеді, осынан инне дилдер. Оны әді миграциялары Когда дилер, он оттон, хотя какие-то интересы слова ходят, да, худян, а я на вот эти. Баре там. А, вот так. Были мы оттон, у сына тут таска по хандил был, да, у сына. Эти дернен уже отдавай ок какие бит, он на них хотя полар был, тут таска хотя так. Были не мы отдавай какие бите. Он еще иди к ставите. Он тихо на я вот бит это да. Охту массовый уходе. Он тон на ванну. Да, он тон на ванну. Рыдка. Это вот бачарка, а рыбы не это осталось так. Олок кылсы сүйтәр алайды ки коратта таба токты бак болат. Асты көтөр бак турттастан де болтан төндөнөгөн иште коратта бар. Токты турттас болот маска төрөп алды. Анда бары та эбелеке кирелер. Де арыга кирелер ту аха турар. Аха туралды. Ата арда бары болуп атты. Арыга да барды. Кобоен арыга барды. Билген мен жетер корка кирер болды бат. Ата айына хулы кире алыр, онтан туақтан әрі тәптерін әнді қығылма кире алынды бұлы. Мен бұл әті Туртас әрді оққо кередін бөкке қылы кәтәдім. Онына мәхана бар бұлда маңды көбі. Бұл үрін кәнчәрі қоқ ата, бұл кәнчәрі қоқ. Кәнчәрі қоқ бұлда да кені ұрбаққа да қайдан бұл күйі қоққа көбігіна оққа керер. Бұл үнір балықты бар ғай жүріп, онына қажамын көзіңі. Кәбігіда қолық бұл дәттәлі көзі сиен әрілді. Бұл көзі бұл тұрғын көрі, әміш бағай, ұмсығы да сүйеді. Үші бағай дейді. Оттонды көрі. Кәбігі әді өтті. Оның үті мен тұрттас туақ деймін. Ақсаныған ғамы оқсуының орыр бөрі. Бөрі әлбәді де тұрттас олық нар тұрттағынан ағылдар. Онтан мұллағаны оқтан әлі өте олақ қыра болыр. Білірін қолы бұр әте жайманы бәу бұл бұл бұтті. Құрттас олақ ұлба құды оқтар болына оққа кейдді. Шөй бақты тұр ағында. Онтан білірін қаладиясын көп ғаңы еден бар әте тұрттұр. Бірі өте ол кейін көпсәу әте. Бұл қайты тұққа бұлтас оқытқа хайсты өтігір. Ол капканы петер бір бірі еңден баран. Атағар капканы ақ бөріне кереппіз, қастыпы. Он тут вот капканна ходил, он норм турта ходил посетьте, он тут берет когда народина ходьте, он халал. Так туртоста эстивите был бар был уже на байхем бира, так капканна ходил берет не турта, берет вот турта ходил тарди, я мне кахтах как было. Кахтах ведь. Ты только духа тухтуре, да, лох хана не покуд бирига устюй тюй тюй то попал, да, мана бирига. Он турта ялер. Охтотан бирига убла попал. Волна побага якыла была. Воно бу маныкда отыр төтүндө эм бу. Тан билген тахын гыркан огус кемингин дий кап бар да. Оно бу манык мустан бевит манык бевитин кытты кепсе толор бут наче бут үйдөн алыр. Оно били эдер иччаттар ингин оттан билген ха туттулар да аны ха делей болла ди. Ха туттулар да аны баран калалар ин тыга ин жаллар укма. Онна таксалар көрөтү бу бий курдук. Сиер туа мигин тутухалары болу дуруокту. Оо де. Тон тутухара тутухара болу тон. Уну тон рохтор туу кер биттен батык тахан жаржан баалар. Хетти оңдор хааларын бору болу деген. Ол ден төрөт сыйха болу. Он тө турут хевеске инде кемге туа хайта ди. Олура охот минимум ден баа хетти. Туа туттарар гар. Охот бриятылар гар. Охот минимум ден онны эркемин даси берилер де. Хетти бул чөт. Хетти аз бул чөт. Оно холоры мин туа курдет ихм барам. Бу бир табарыгым кесәйде. Кине Күйі бір кәрген тақанда Германия олар бар бұттар әтті. Онында болғана Германия ол кейі күті өт бұлттары деуіл тұқта бұт. Оқыт білетілар емес. Деді оны түйдірі хүрдіғі тұғы. Хүрдіғі экзамені көріған өтті. Қанды көрі көл қанды қомығы дұты бұды оты жүлген түйес біткен еқі әтті. Онында пырвалла. Қасты да пырвалла бұт. Оны ол күдді Оны қолығыр білген болғаны тұқты, ол күлбой кей ұқыт білетілер дейді. Қолығыр, оның тернатеті ұқыт минимум бір керері болу дейді, оның керері дұрдық болу дейді. Тойда қаны жонлар бұхаға, тұққа, бұрады әріқтақ болуларына да олады. Сары түйір бұда қанды күлі тарға, қолығыр, тұға көріңгін, қолығыр, құхында тұхытын ұттырғыларымия, онтын керер болады, қолығыр.
экзамен көрсөтүп туттарын эле баранлар. Ширкет умга сыгара касатаха деп бир аттах тортуда болчут товарыстах. Ок кеп сүйрөйдү. Маттан ол соттарга дейди тугар тийбит. Тийен баран же трени болду тасада тагатах тактырып. Үйүнүгөр. Ол очолорго хебеске кем сага дурап калар болду. Оны дегени бир товарыттан улхан себедүлү хеттен карабын астыгы боевой карабын. Аны кехете жаджа хада хада. Оны бу биохан батруан эне хада. Олох кырдык. Кыгабыз тиргөтү хериян кытатча болта деп. Жана атынан барык тактырып өтө маллары бак болду. Бутту барар жандар. Ойто көстө херке баралдары бир жара үстө көстө херке үтөн барып. Ондо тоох бар бутчутта бар өтө горуган хаан сиен же шу бата алкана дегенден барыксан баралдары. Оны же таасыпт нахай бакча масыралар болаттар жеңит. Хорок таасыпт ол үтөнгө жеңит каалдары мен хасын беги. Hatta dediğine atadan diyen bana onunla diye üllesteme bacak. Bu da ona çok buluyorum. Hepçe bu bütçe. Altın toğusta vazikka, bılırkı vazikka, olur diyen bana gazikka. Olur diyen bana önce sahabın aldım diyor karabeyim ben. İşte bana bura olan sakaha bir daha da var. Ama ada sepparukta hiç ben kımıl bencir tayakka. Geyle erti bitçir. Ya çası oluşu bana gerekti. Kıbadelerde de yüzeyene diyen de. Alt bütçe bol dedir. Тушолка та сагала наладил для пески битте ол тох пара спорта барти. Бутега тие ми тесе кайти ти вон ке ти хибере туда. Бо жда той до улахан ти ванда тох пару лубу чутта барта хода на раз тидрена. Вот то стан ти дамбер хади. Ано анра ол кехите. Эй, то бukkar дегер хода хатта пати бирге тие теринен басырда. Аппатнай мине келеди хэммит анна кеддан барам да хатурлык бит. Хасты шейти бана чети. Табар кыда бар хадер сапбыт. Олор дүбүтчер басына бит түттүрү көгөлөт бит. Че хагыр тибар оттан баңар тибар штактырына талак бүхтө ачча хада алтой тибер хэрте бит таяктырак. Оксе. Пату тугун юхат тен юхат бар тукстат тур. Чүтө гытани хэрэ бит ол метавар ол товар хэрэ чик кыда олох Bile bir tür tahince bir ötçe mi? Kadı bu bu tartalım bir tane rakı. Ana na ağaç takkan var önce. Bir patrolük taba la bir tane sahip bu. Tabi Allah kabul sende kırp. Onu iki tane şey bitti patrolün dişti bir patrolü bir bitti. Bir yok taba Allah kabul bu tatta. Saatin erken mi? Bu sebkede ben gider. Uzak görür hadi. O bir yere tayaktan bir tür tırak hangi kırp. 4 metre kurduk daha herkese kırp. Ola barda takkan tur ne? Бирге бэп тагыстым дир. Басыр кеннен эргете ме сабылан барып бир тай. Ох, таяк бодолок калды деп. Болтон батырлык табын меттим дир. Кехибер бердим дир. Окса болот кехибер кехибер тан көрдү. Де часы кырды сүт багастатты. Окса. Де таяк бод жахап сан баран. Ой үргө кирип ага бара турду. Кехип сады эргө бугула бай хикке бара. Бутуатта нария бустыбыстан хорюен берелер бит. Итаха кирк хастан дурафа сүн вакта куттан келек. Аха. Оло кайык бере жир уласыны сабы бирок пополлан. Алам басына гаран да эстеп же сабата хоганда. Кетти сол бишо байты жир. Ано ал бара дихер бит. Сыйла тутта кып кырат кляты тихер паталлалы бит. Кере бату кертү чокста. Эй чокста барандар. Ола хаялы бит эстал ано күлбүк биткен кара харди. Ке манда токта воттан кедде хака хыняла ди хака дейт. Кихибетте жир. Бере ити сагы сабыр болан көрөк кара кайта пайны дейт. Эй ди кырчык тагына ген 300 метр эле хава дейм. Масора эс кандай болду. 6-10 метр турара таппака кана 300 метр сурары бетте калчы. 6-10 метр курдук келем бара кырдык масрайда хөвөнө иккени кирет туч иккете таба тие көрүп толок кагабы тип бүтөт дис токси тогул эле олок кеп улаалды жир олок тухаалды жир ана сагата бак кырам басына кем олор нест жо тек кин бип бере дер жо бу кырдык ири часта өйлөр тием барам мут вопта да хаппа кабы сиери зо мут олор бак кабы жо кырдыгас оонятар бегени мохтаатлар барак сокка
тәннәкәләм барына хасур дәрдә торанлар яттырнан биле бес боландыр айданнар охитер мәсәләләр халлай атадан кәләдә битәннәр кәләдә көрдөрөр бутыр бута таяк мен пехибатты пучей хымела мәгдә хәттә пачачуга стәсәгә пыхтыкки алах атта дә биро аҗа бар чебә итле баран матта чугас этак барда баран уатта туак кыяк бут ванда көрдә атыр ти битекендә балаңны драхаңар бут Когда улаханы дуэти я барами сиети то мы то спокойно это рогола курдук вот аха пока та это часто хотя когда ста уран калиахтет вот тот то батаркет кухана к мы кетен я махпит вот на жо кота там бараннер о не я алгабут алгам барусна то юктан кирем барбут вот на жеппит я видел о то юкту дуран дикти батук кедек дэнлары дуран калиахот то я дуран барап эй кибухир на бара бейус пухир там барап Вот новол асул бисер битер эрге диеп бе эддети биттер ас поратор вакпа дигенче тие кыпал. Вот же бетавар эдде хости эндер көс көс тендер инде хартаптар жондор кер битте. Тире ян алыкылдыр. Ала алыкы да алыкы вата бола кер биттер. Бир тая октар биттер. О же зо хүттэ битчем. Янтан этере. Ол сабы бебе же жүтүп жүтүп токка сылым бул бута. Ол ошо бит чакчадан сер туп жеде бар бит. Ол ол канда даны ити ол ха дебелерге канда да жон хиттен ас бесилтерге хатын бир олар белектен бери гурана хана деп ич кесендер. Ла ол ол сер туп жен ити кирдик. Ти бир эле дер олор ити сакабаттан кем бу келинге кем калганда хайрнага ди. Ана инде кана бар үстер агар биле болунда таксы болоттар. Бары вода толла кута толлар вона каянда ана асуралар деген диллер. Я тоо кыда тол бу ал гыртыл бу бигена татым болла. Шөйтек тоокта ийен коем истери кер бата курулдар хорокторотта хет толла хостра шөй хостра диллер. Вода та хен баре бит жаны оно кер да кыды үйрәгән. Я хет то туа тыллар ди. Атан ки дер ки каята гана хен үйрәрә ваттар. Сир тум тутур инде. Ити гынне нотария ди кадылы ту кавылланам иттикеме бултуар доктор деп те аны бултуар бутырган үчүк кечи биттер аны биле эп берек ийин бе ото аны сугуну ийин бе ото манны үйүнөн турар булар аны улланы кыратып манны хыр даба ата дабая аннах аны да ханыш биттер аны инники кейте улланы биле хатын манны туура хүгөн баран каманы яр булда аны кенитте улланы биле багар туура көстөгөн инде бикеде банда хатын банда корочу тудан баран жер кенитте жер болууну ол бар бут хилинен баран булланы аны баран истактарына индилер эгер бу ары кихите токтан анырангы кай тоон а э турур э турур көк бүттер болланы биле э уну жууп ула кырогусу тамамда келип курулду дулурун аны Манныктыкынын каябада та кайдара камсанын ийим болуян алла. А, мастыян алла. Ону көрөм баран тур. Да. Келди деп айттык. Келди минди. Кел, кел. Чейи да кытат. Отын кенниттен куттам упа. Да, тоо келіні гыралы я кары. А, олык кардыгар болланы били. Эхелере Кулхатчыскына маран ол жеке сускына алды. Эмие кыылады кыл болды. Оны тоон ырагында тор. Туа карын кейді. Бәрін кейді. Оны біле кейді керіп тарары кенар болды. Еді мен тұлғы тұқтығын. Эн сахарым барамын кыжэ хөрер кыжыктандым. Бу байна хурулна алга баштагы мижаттарым да хөттөр. Дуга мурэ энэ рапы деп битте. Бу муньолдан бу. Болла. Баам же. Баам бу. Нуулланы бир баштагы кохомун бу тохами хуруй бутун баянайга. Үтэн үтэн барахсан ди. Бай. Жерэ. Жерэ. Эшти айрэ маны. Үгіс өксүен үрәқтер күтілларын батыға, сәмәр бүген туралылар, жоғыс дейлер,
күйтәннәр. Кәтәһәлләр кенеләр көмүс көн келәрен, сонор кеме үнәрен, булчу таймақ мустарын. Сәмәләп бит дегенен күйтәр күмметті күға, отчоғына үрәққа олық көсті орғыю. Аллах аттар кестәннәр, булчу дыттар үрәннәр, саңа иңе дәләйен, түелбе үрен ұхықту. Үттін, аттын, кехелін, олық сірі бұлынан, өретгінен ғос көйен сыннен арға бар яқпыт. Құта ота сандары, оту чай орғыю, сақағын маңыта, остал үрдін толыру. Ары табақ кәхіләқ, аға кәхі оғыттан, баянай бұт алғыға, итчіләқті кәхілді. Оны оппы тұруйдан, төлөнінен ұхуру, өрен көтөнмешен, әрел күмін сағыға. Онтон сарсын әрдәттен, бұғы бұт бұлчуту, сындылғаннақ сырылар, ұғыялылар ұраққа. Құлға, қарақ итчеті, болын тұру сонор жұт, ихілдеға чумпуну, одулуға ұрағы. Қарас оғыр бұтқалақтан, сергәқсете кенене, ұттар ұрақ үреннер, тәбінеға оу құты. Үрақ ланкі мәхедде, құта көңіс турайды, оны құрда тұңырдан, бұл дұсырсы, неғойдан. Ұран бұстасылайан, тағы бұғамәлеен, атын әрі саллаңнан, тиен келе үтәңе. Өрі көрсі кенені, құлығым мұт құтаты, іти жай еға, әме бәлім болуға. Кеғай үтәңе, сәхен сәппен дәлейі, әбен саван күркетен, тұттан қаптан тұпсаран, арас көрдіғақ түгені сәхеніп бет ойылу. Көқті күлсің үргейі үйден үрді үлліңне. Құрыт қойыт сылжыс бұт, баянайда ғыттар бұт, бұл жұттарын сөғым мүт, ақтан санан ағық бұт. Кенелерге анам мұт, арас жектен омақтыр, остан осқа берілден үйелерге тиеға. Аны никаки еға, үй-қағы арғыстақ, мүккүхілеғ, жәбәләғ, атыр қарты арылды. Мұросытта қойу жай, бәдірінен хілі, сергәқсетер оңы бұд, түйіні бұға салқаны. Сарсырдаңы соным мұд, сағыланы түйлерттен, ұтық ишән кеғіпет, аяқ атан түстіға. Баянай бұд сұхының, үйнер күммет қамытын, онта илет олуға барбытын сөқтірі. Сорақ қамға бігеға баянай бұд барақсан, мечік ғынан маңылан, лөкай күлі бұлтаты. Отчоңына жәбәт, жүрі кейхә болуға, мүйча сетір бұғуға, қаға саспыт тақсығыға. Үліскенна құйрүттен үрін олан ұтчаппыт, Дегелдете кәретек баянай бұтын күйтін. Дерейіға бұ кейхә, өрі ейі арғыға, жоллақ түген сол жұта, тыннақ үрге барақсан. Қайып бұт жор бойын, ұрыт бұлан тоқтатон, маннық бұлды бұлтатан, ұлытша атырды. Онтан қанны күттар бұт, Қынат болан олырсын, баты мүтчі тұппаққа күттістілер күйігі. Оны қастамәді сүрі айы тұпсаран, омыннақты кәпсеқ біт. Үттақ бұл жүджіндір бұт, әрәлдері тілдіндір. Олы сүйерен кейірген, дәлттерің нәхи дәлейі, мүчің нәхи үксуға. Аны лөкөй бастыңын қая бәрпі тұрутан, қайтық тұттан қымсынын қысты ұтан оқтырды. Маны бәккіл аппыян ойуы ғормандардан кепсие бұлчуд бәді
үйтен чулуу кейте. Онтон икки мажаны өтүү бөөнө тардыган эңир бүлчүң үлләңне салгын кытталын күнү. Бөбөт быхастанан сохутууга бар жону. Икки атакын ийре муңурдан маткыгынан. Үңөрсүктөрү тыктыр, баянайбыт барахсан, көрөр эстер арчылыр, диппен тыйыс итчилер, сиэрит омуту тухан, бултабыппып маннятын, үөрүү бүтүн үллэстен жолуактара үтэни. Динне колу колбогор, күөлэхэйе түхэри, айылкалын алтыхан, чөбдигирэн ылары, эхил эмек элегім, дикті ырас эгега, онна үйрі көрсуға үйден үйден барақсан. Деді бастақа бір бастақа қоған. Енді құрып бұдай бен. Майынайға тақы бұдай деп. Деп айынайға тақы бұдай. Сүлді дай үйден өлбәті бұдды. Шөй байды. Онда банда ғыры таққа. Оны түбілігізді ғандан дағаны болы, татуттар болылар. Шөй бұлтты үйіндірі көрі шөй үйденлері. Алы бей жіктілі Ойурка тыга хадерим бүтүнө элбе үтөндөр көрөбүз. Жо сиркка үтөндөр баалдар, олок булур үтөндөр баалдар. Анда бастан ылдында кирем бар бапылда. Үтөнгө кирем бай деп үтөндөр ки хада көрөбүз дистебит. Анда жо хороктор ана ханеги наже бохорор кырба үтөндөр баалдар. Ана бийик ки кирет, табуктан ба кирет. Охогон оттотта хадан аханера такыр деп күрдү үтөндөр эгенде. Анда жо бойдондор суготасын Айылғатта құттаматтары болуы дөзі әдейбі. Түйіксін дәнді қана әтчіпі. Оғытан жаңбұл жүттір жаңбұл қан қарсы оқ, қана алақ, тоқтан да құттама деген жандар деген. Оны әті ғылғығыттарды кендері, ғылғығыттарды ғана үйтәндері, жедері құрбаттырғар. Мен оғытан үксі ғыджалдыр болды. Оны әлі қалдықпыны көрі Жон курды, эмега курдык бар бола. Хороқтарға, хороқтарға кири анырын дүрді, мостар балылар, туақ балылар. Таба таяқ мұхайым дауады. Кәрі саны көбіне. Арағы бұл бәлірі қарыстандар бір туақтыра бұлақ дейді. Ондады, онда манна құры олары дүрдіққа чақчета онды көбіде. Оғыда бұл түр кейде. Бәлі қайдықтаны түгінен қарыстандықтақ болады. Хазахан атынан бұдды. Олығын ерде Оны маны туғырын ұраннар, қарама күйіс келбәтер еген деп күрді, ола аныр үрдігер, моста үйді яқтырын сәп, әмегатта күрді ғоранын ғоғыр ұқтырын сәп, онды күрді бар болар бағыла, батта. Онда еді, оны тұл әдам ма елдер еді? Ауыта ондық бағы болды. Әмегаттарғар, еңігінен бұлланы ол тұл күйе еңен қалар. Олы бұраға қағар еді, тұл үкі хамы күйісті Бире күріс. Оны бір ұлығын қоғыт таварыста әтіп, ол кезе болды анаманныға тоқтан тұрар. Бір таварыс бұд оқымайды. Оны болды ана наға дірігінді киетен оспоққы. Өрбағай әрейденне. Оны болды ана тобалға атар. Орғығайға. Оны ұтан әмтен-әмтенен бағынтын ол Олын қоғытта барыс бетті оқтады. Алғыс әтті. Оның ол алғығын бардың күміс көрі әрін алды. Бұл күмігі де бұл түл күйінен иітен барын ол таларыс бетті әрінен бетті. Манан еш оның құтын деді. Оны ішен оның құттан ол ағай құныңына келері чоғын қалды. Бүдеген кейі болқойын әрі көрді оны көрілген. Аны ұлы ұжуқтар болды, ұлы дірін ұжуқтар болды.